Momento. Hola, somos Tanxugueiras. Un saúdo e un forte abrazo para o CPI As Mirandas de Ares. E moitísimas gracias por escoller Midas para o concurso de Cantamos coas Mans e moitísimos parabéns por ese premiazo. Nós estamos tremendamente ilusionadas. Abrazos e biquiños para todas e todos. Chao. E vamos a ver ahora unha pequeña.